Naging matarayong po ang capsule laying as in groundbreaking ceremony para sa ikukonstruir na 20-story integrated specialty care and wellness center hub sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City. Pinanginota ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez as ni Ako Bicol Party List Representative as in House Appropriation Chairman Elizalde ang nasambit na seremonya kang nakaaging Biyernes. Sigun kay kongresista ko, daina kinakaipuan pang dumayo sa ibang lugar kan mga Bicolano nga ni magpabulong. Ulita iyao na sa Bicol, an bago asin komprehensibong ospital sa nasyon. Pira sa mga iupreser ka aning serbisyo, iyon heart, lung asin cancer treatments. We are committed to enhancing our healthcare services. Thus, we are building a 433-bed capacity hospital. Pigbida man kang kongresista na maserbing landmark kan Bicol Region ang 20-story legacy building. Ang gusaling ito'y kabilang sa legacy specialty hospitals na ipinapatayo ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. at Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa iba't ibang panig ng bansa. This is not just a building, it is a landmark for our region and our country. Apwera sa infrastructure development, maugmama na ipinahayag ni Ko na madali nang maresibik ang medical personnel sa reyon na nagtrabaho kan pandemya. Ang sendang napindyenteng allowance, ulita igwa na sindang allotment para digdi. Pinasalamatan man kang opisyal si House Speaker Romualdez sa padagos na pigtataong suporta kani sa maniba-ibang proyekto asin programa kang partido sa reyon. Arog kang konstruksyon kang evacuation center sa probinsyang perming pigrarapado kang bagyo. Asin ang konstruksyon kang Heaven Legacy para sa mga inarabandong gurang, inarabusong kababaihan asin kaakian. Urug na sa suportang pigtao kaini, ngani masolusyonan ng parurong serbisyo kang Albay Electric Cooperative. Very thankful po kami sa inyo, Speaker. Without you, siguro pinutulan na kami ng kuryente ng National Grid and mga So hopefully, with the new substation and line enhancement, inaasahan magiging stable ang kuryente sa Albay at mababawasan na ang madalas na brownout. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Asigurasyon man ni House Speaker Romualdez, padagos niyang susuporta ng anuman na inisyatibong mabibilog pa kang partido na matauning magayon na pagbabago sa buhay kan mga Bicolano. Ito ngayon ginagawa natin ngayon, this is the continuation of that proud legacy. 100% sure ako na kayo po nagtatrabaho dito, yung iba sa nag-aaral maging nurse or doctor, kayo po, you are the medical professionals here. 100% sure ako, pag natapos, this will bring the pride and joy of Bicol. Mientras tanto, dire-diretso naman ang konstruksyon kang 10-story legacy specialty hospital na makukuaman sa loob kang BRHMC. May state-of-the-art facilities iniarog kang MRI asin CT scan, asin matauman, ning modernong medical diagnosis asin pagtratar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Count on your support, Diyos mabalos.